Bonjour, traduction vidéo du 7 février 2017 et j'ai appris ce matin par Cynthia Atkins, une poétesse américaine dont je vous ai déjà parlé, la mort de Thomas Lux, ou Lux, je ne sais pas comment on prononce son nom. Il est mort avant-hier, c'est un poète qui avait à peu près 70 ans et dont on trouve quelques poèmes en ligne notamment. Il est l'auteur d'un très grand nombre de recueils, de livres, de prose également. Mais c'est surtout un poète. Et je propose donc, dans le cadre de ces traductions improvisées, un poème de lui, un poème composé de 3 tercets rimés, selon un schéma d'ailleurs répété ABC, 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 donc avec donc une contrainte qui est aussi éventuellement celle des rimes. On sait que c'est, enfin, moi je sais à force, que c'est la contrainte la plus complexe bien sûr dans l'improvisation, pas en soi mais dans l'improvisation. A little tooth. Your baby grows a tooth, then 2, and 4 and 5, then she wants some meat directly from the bone. It's all over, she'll learn some words, she'll fall in love with cretins, dolts, a sweet talker on his way to jail. And you, your wife, get old, fly blown, and rue nothing. You did, you loved, your feet are sore, it's dusk, your daughter's tall. A little tooth, le titre, une petite dent, une toute petite dent, peut-être même, une toute petite dent. Your baby grows a tooth, c'est la première dent de ton bébé. Then 2, en voilà 2. And 4 and 5, 4 et 5, then she wants some meat directly from the bone. Et puis elle veut manger la viande, ou elle veut mordre la viande, elle veut mordre la viande, peut-être pour renforcer l'idée justement de la dent, des dents qui poussent, elle veut mordre la viande à même l'os. It's all over, donc là on a un enjambement entre la fin du premier tercet et le début du second. C'est terminé. She learns some words. Et alors là, si je retiens, j'ai des rimes qui sont de, viande et terminé. Donc on aurait des rimes en e, and et ou iné. C'est terminé. Elle va apprendre à parler. She'll learn some words. She'll fall in love with cretins. En fait, je me suis trompé tout à l'heure. C'est pas ABC, ABC. Ici, c'est ABC, CBA, en fait. Elle va apprendre à parler et s'amouracher, pour rimer avec terminer, c'est pas terrible. C'est vraiment une rime pauvre, pauvre, même indigente. Elle va s'amouracher with cretins and dolts, de crétins et de lourdeaux. Dolts, d'imbéciles, de lourdeaux, de crétins et de lourdeaux. A sweet talker on his way to jail, donc sweet rime avec meat, donc ça serait plutôt la rime en and. Alors là je ne sais pas très bien, parce que sweet talker on his way to jail, c'est un beau parleur, littéralement c'est un beau parleur qui va directement en prison, sans passer par la case départ, non. Il n'y a pas de référence au Monopoly dans le poème. Un beau parleur, je ne sais pas très bien quoi on va faire, un beau parleur, un hableur, je sais pas, un sweet talker, un petit malin, je sais pas. En tout cas, la rime en and, c'est pas facile. Ou alors il faudra changer viande dans la première strophe. Bon, là c'est point d'interrogation. Il y aura certainement j'espère que j'aurai le temps de proposer ultérieurement une version peaufinée, retravaillée, respectant le schéma des rimes, donc toujours en dessous. Donc un beau parleur qui est en partance pour la prison. Un beau parleur en partance, peut-être partance viande, bon, avec une assonance au minimum. And you, your wife, et toi. Donc là, normalement, ça rime avec 2. Et, your wife, get old, et ton épouse et toi, vous vieillissez. Fly blown,
C'est littéralement, c'est ouais, fly blown, c'est oui, c'est infesté de mouches. Ouais, je cherche rapidement sur internet, mais oui, c'est infesté de mouches. Donc je vois pas très bien comment je peux traduire ça. Fly blown, oui, c'est comme les cadavres, je pense aussi, hein, qui sont. Donc en fait, oui, comme un cadavre infesté de mouches. L'image du vieillissement, c'est qu'en fait les parents, dont le destinataire du poème, sont infestés de mouches, donc comme un cadavre bouffé par les mouches, bouffé par les vers, je sais pas comment on dirait. Donc, et toi, et ton épouse et toi, vous vieillissez, vous êtes bouffé par les vers, and rue nothing, et vous ne regrettez rien. Rue, R-U-E, c'est se repentir en fait en anglais, hein. Donc ici, oui, vous ne regrettez rien, je pense. You did, you loved, your feet are sore. Alors, you did, je suppose que c'est you did, Drew. Il y a eu des regrets. Vous vous êtes aimé. Your feet are sore. Vous avez mal aux pieds, hein, littéralement. It's dusk, your daughter's tall. Le crépuscule est arrivé et ta fille a grandi. Alors, du coup, oui, on a un problème avec le you. Parce que j'étais parti sur vous, moi, dans ceux de l'avant-dernier vers. Parce que j'étais dans la foulée de toi, ton épouse et toi. Mais en fait, là, je pense qu'on est revenu au tutoiement du destinataire. Donc non, ici, il faudrait des tutoiements. Hein. Tu as eu des regrets, il y a eu des regrets. Tu as aimé. Maintenant, tu as mal aux pieds. C'est la fin du jour, c'est le crépuscule. Ta fille a grandi, your daughter's tall. Ta fille est de... Ouais, ouais, ta fille a grandi, bon, pour l'instant. Donc là, on constate que le schéma des rimes est vraiment, une fois de plus, difficile à improviser. C'était l'occasion aussi, même en hésitant beaucoup et maladroitement, de faire entendre un peu un poème, parmi d'autres, de Thomas Lux, A Little Tooth, in Memoriam. Comme malheureusement cela arrive dans cette série de films. Bon lundi.